السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай марха, вай Ӏибадат къоабал долда. Еза йолча хана чухь долхаш да вай мархий бетта тӀехьарча деношка. Дала вай Ӏамал къоабалъяь дӀаийцачарех долда вай. Вай тахан мархий бетта чухь а, мархий бутт боацача кхыча хана чухь а бусалба сагагахь хила езаш йола оамал хьоахаергья вай. Цун дегӀаца хила дезаш долаш дола гӀулакх хьоахадергда вай. Из хоза гӀулакх хьоахадеча метте Дала Къуръан тӀа Къуръан аят да десса, вай пайхамара куц а деш, вай пайхамар хоаста а веш, Веза-Воккха волча Дала йоах: «وإنك لعلى خلق عظيم». Доккхача дезача гӀулакха тӀа ва-кх хьо, Мухьаммад, аьнна, Дала вай пайхамар хоаставеш десса Къуръан аят да. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь бин Ӏамр воӀас дувц, бин ал-Ӏас воӀас, Даьла раьза хилва царна: «لم يكن رسول الله فاحشا ولا متفحشا». Пайхамар ирча къамаьл деш хиннавац, ший дегӀаца ирча хӀамаш доахкаш хиннавац. «وكان يقول», оалаш вар из: «إن من خياركم», шух дикагӀвар, «أحسنكم أخلاقا», гӀулакхагахь хозагӀвар ва аьнна, хоза гӀулакх иштта белгалдоаккхаш вар пайхамар аьнна хьехаду из. وعن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: «ألا أخبركم», шоана хабар дувций аз, «بخياركم», шух дикагӀволчунца? قالوا, цар аьлар: «بلى يا رسول الله, тхох дикагӀвар малув аьле ала», аьнна. قال, Элчано аьлар: «أطولكم أعمارا وأحسنكم أخلاقا», аьнна. Шух дукхагӀа ваьха а ваьха, дукхагӀа ха а йолаш, шух дукхагӀа хоза гӀулакх долаш вар, из ва шоана дикагӀвар аьнна, хьоахадаьд Элчано хьадисагахь. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Вай дунен чу мел ха йоаккхе а, вай йоаккхаш йола ха беркате я, нагахь санна вай хоза гӀулакхаца дале, хоза Ӏамал еш дале. Элчано йоах цхьаькха хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «أكمل المؤمنين», иман диллача наха юкъе камилагӀбараш, иманагахь кхоачашагӀбараш, «إيمانا أحسنهم خلقا», аьннад пайхамаро. Шоана юкъе гӀулакхагахь хозагӀвар, из иманагахь тоавеннагӀвар ва из, камил вар ва из, аьнна. «وخياركم», шух дикагӀвар, «خياركم لأهله», ший цӀен нахаца дикагӀвар ва, аьнна, иштта хьоахадаьд пайхамаро. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن من الفحش وتفحش ليس من الإسلام», ирча къамаьлаш дар, ирча гӀулакхаш дахкар исламагӀа في شيء, хӀама дац цунгахь, йоах. «وإن أحسن الناس إسلاما», исламагахь хозагӀа шийгахь ислам дар малагӀа ва хой шоана, йоах пайхамаро? «أحسنهم خلقا», ший дегӀагахьа хозагӀа гӀулакх дар, из ва шоана исламагахьа нахагӀа хозагӀвар. Вай пайхамаро аьннад аьнна, Джабира дийцад, Даьла раьза хилва цунна: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», аьлар: «إن من أحبكم», шух сона дукхагӀа везар, йоах пайхамаро, «وأقربكم», шух сона гаргагӀа хургвар, «مني مجلسا», са мажлисагахь сона гаргагӀа хургвар, «يوم القيامة», къематдийнахьа, «أحسنكم أخلاقا», шух хозагӀа гӀулакх дар ва, аьннад пайхамаро. Дала царех долда вай. Цхьаькханахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «ألا أخبركم», шоана хабар дувций аз, «بأحبكم إلي», сайна дукхагӀа везачунца, «وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сайна мажлисе гаргагӀа хургвар малув ала аз шуга, аьлар пайхамаро. «فأعادها ثلاثا أو مرتين», пайхамаро шозза е кхозза аьлар из, аьнна, йоах. Аьлча, قالوا, цар аьлар: «نعم يا رسول الله, из хьайна гаргагӀа хургвар малагӀа ва ала тхога», аьнна аьлча, пайхамаро аьнна дош да-кх, عليه الصلاة والسلام: «أحسنكم خلقا», Шох хозагӀа гӀулакх долаш вар, из ва шоана кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа шийна гаргагӀа хургвар. Элчано цхьаькха хьадисагахь йоах: «إن أحبكم إلي وأقربكم مني في الآخرة». Шох сона гаргагӀа вар, шох сона дукхагӀа везашагӀа вар малагӀа ва къематдийнахьа? «محاسنكم أخلاقا», гӀулакхашкахь шох хозагӀа вар ва. «وإن أبغضكم إلي», сона шох со эгӀазваха вар, шоана тӀехьа юкъе со эгӀазваха хургвар. «وأبعدكم مني في الآخرة», къематдийнахьа аз сайна гаьна хулийтаргвар малагӀа ва хой шоана аьлча, Элчано аьннад: «أسوأكم أخلاقا», гӀулакхагахьа могӀа вар ва шоана. Хьал, гӀулакхагахьа могӀа вар пайхамара гаьна хургва, гӀулакхагахьа хозагӀа вар пайхамара гаргагӀа хургва. Дала пайхамара гаргагӀа хургдолчарех долда вай. Анаса дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, «أبا ذر», Аба Зарра духьалкхийттар пайхамар. «فقال: يا أبا ذر», аьлар пайхамаро. «ألا أدلك», хьо тӀанийсве аз, «على خصلتين», шин балха тӀа. «هما», из ши болх, «أخف على الظهر», букъа тӀа атта ба хьона, из леладе атта да хьона яха маӀан да цун. «وأثقل في الميزان», мизан тарза тӀа Ӏаддалча деза да хьона из. «من غيرهما», шоаш шиъ доацаш кхыча хӀамал дезагӀа да из. «قال», аьлар Абу Заррас: «بلى يا رسول الله», тӀанийсве со цу шин хӀаман, аьнна. Элчано аьнна дош да-кх: «عليك بحسن الخلق», хоза гӀулакх хьай дегӀаца долаш хилалахь, «وطول الصمت», хьай баген доал деш, баге юхакхабар дӀаьха долаш хилалахь, аьнна. «فوالذي نفسي بيده», сай дегӀ ший бе доаллача Даьлах дув буъ аз, аьлар пайхамаро. «ما عمل الخلائق», халкъо хьаяь ма яц хьона Ӏамал. Мишта? «بمثلهما», из шиъ санна йолаш йола Ӏамал халкъо хьа ма яь яц хьона, иззал дика Ӏамал ма йий хьона из, хоза гӀулакхи ший баген доал дари. Элчано йоах цхьаькха хьадисагахь: «ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа мизан тарза тӀа иман диллача сага Ӏаддалургдолаш дезагӀа хӀама ма дац хьона, синал дезагӀа, «من خلق حسن», хозача гӀулакхал дезагӀа долаш дола хӀама Ӏаддалург ма дац хьона. عن أبي هريرة дийцад-кх, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «إن هذه الأخلاق», ер гӀулакхаш, аьлар пайхамаро, «من الله», Даьлагара да шоана. Уж хоза гӀулакхаш Даьлагара да шоана. «فمن أراد الله به خيرا», Дала сага дика де лайча, «منحه خلقا حسنا», Дала хоза гӀулакх лу цунна. Хьал, из боккха ба саг боккхар. Из хоза гӀулакх долаш вале, Дала цу сага дика де лайниг да из. «ومن أراد به», шийца сага нагахьа санна Дала лайча, «سوءا», во хӀама хьаде лайча, «منحه خلقا سيئا», Дала во гӀулакх лу цунна, йоах. Хьал, из во гӀулакх цунга даллаш дале, цо кхетаде дезар фуд: Даьла сона во лайна ва-кх, Даьла эгӀазвахав-кх со, аьнна, тоба даь, хьаставенна, цу воча гӀулакхах дӀавала веза из. Анаса дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قالت أم حبيبة, аьлар, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله», аьнна хаьттар цо. Кхалсага хаьттар, Умму Хьабибат яхаш йола. ХӀай Даьла Элча, йоах цо, «المرأة», кхалсаг, «تكون لها زوجان», ши мар волаш хул из. Масала, цхьан мараца ваьхав, яьхай из. Из мар веннав, масала. «ثم تموت», из мар веннав, «فتدخل الجنة», ялсмале чуяхай из, масала, из кхалсаг. Тхьовра цхьан мараца яьхай из, тӀаккха цхьаькха мараца, дунен чу шин мараца яьхай из. ТӀаккха из кхалсаг чуяхача, хьанах, «لأيهما», цу шиннех малагӀчунца хургья из, «تكون للأول», хьалхарча мараца хургья из, «أو للآخر», е шоллагӀа мараца хургья из, аьнна, из хаттар дир цар пайхамарга. Ши мар волаш хиннай из дунен чу. Къематдийнахьа из кхалсаг ялсмале яхача, уж маро ялсмале бахача, малагӀчунца хургья из, аьнна. قال, Элчано аьлар: تخير أحسنهما خلقا. Цу шиннех хоза гӀулакх долаш хиннар вий, хоза гӀулакх долаш вар, цунна лоӀам лургба. كان معها في الدنيا يكون زوجها يا أم حبيبة. Дунен чу хоза гӀулакх долаш хинна волаш вар вий, цу ший сесагаца хоза гӀулакх леладаь вола саг, хозача гӀулакхаца хинна волаш вола саг, цунна лоӀам лургба хьона, аьннад. Цигача يا أم حبيبة, аьлар пайхамаро, ذهب حسن الخلق بخير الدنيا والآخرة. Дунен чу мел дола дикадар а, ахарта ден чу мел дола дикадар а хозача гӀулакхо шийца дӀадихьад хьона, аьнна, иштта пайхамара аьлар йоах. Хьал дунен чухь а, ахарта ден чухь а цу хозача гӀулакхо шийца пайда белга хьахайташ хьадисаш да уж. عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча хилар, قال, аьнна: أوحى الله إلى إبراهيم, ИбрахӀим пайхамарга Дала вахьи дир, عليه السلام. يا خليلي, са доттагӀа, аьлар Дала ИбрахӀим пайхамарга. حسن خلقك, хьай гӀулакх хоза делахь. ولو مع الكفار, кераста нахаца дий а, цу кераста нахаца кхыметтел хозача гӀулакхаца хилалахь. تدخل مدخل الأبرار, дика нах чубахача метте чугӀоргва хьо. وإن كلمتي, са дош, йоах Дала ИбрахӀим пайхамарга, سبقت, хьалхадаьнна да хьона, аз къахетам бергболаш, لمن حسن خلقه, ший хоза гӀулакх хиннача сага. أن أظله تحت عرشي, сай Ӏарша кӀал цунна Ӏи дергма да аз, йоах Дала. وأن أسقيه من حظيرة قدسي, сай хьаста чура мол дергма да аз цунна. وأن أدنيه من جواري, сай лоалахой бе, айса гарга бугачарца цхьана сайна гарга воалавергва аз, яхаш, иззал Дала хоза белгалвоах ший дегӀаца хоза гӀулакх хинна саг. ИбрахӀим пайхамарга Дала аьнна дош да-кх, кераста нахаца лаьце а хоза гӀулакх лаьце хилалахь, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله, лакха вола Даьла, ليبغض العبد بحسن خلقه, Дала кхоачаву ший лай хозача гӀулакхаца, цун дегӀаца долаш дола хозача гӀулакхаца, сенга кхоачаву из Дала? درجة الصوم والصلاة, дийнахьа марха кхоабаш, бийсан ламазагахь, ламазаца даржангахь лакхваьнна вола саг, мархаца даржангахь лакхваьнна волаш вола саг, Дала цу дарже кхоачаву хьона, хоза гӀулакх ший дегӀаца хинна волаш вола ший лай, аьнна, иштта Элчан хьадис да. Элчано цхьаькханахьа йоах, Анаса дийцад кхы ер, Даьла раьза хилва цунна: إن العبد, лай, ليبلغ بحسن خلقه, ший дегӀаца долаш дола хоза гӀулакх бахьанца, عظيم درجات الآخرة, къематдийнахьа эггара дезагӀа дола даржанга Дала кхоачаргва хьона из. وشرف المنازل, воссаш йолча моттигех, ялсмален чу йола моттигех, эггара сий долаш йола моттиге кхоачаргва хьона из. وإنه لضعيف العبادة. Ӏибадат ийша долаш, Ӏибадат кӀезига долаш из хинна вале а, Дала кхоачаргва хьона из, цун дегӀаца даьлла дола хоза гӀулакх бахьанца, эггара хозагӀа йола, сий долаш йола моттиге кхоачаргва из, лакхагӀа дола дарже кхоачаргва из, йоах цо. وإنه, Дала из саг кхоачаву, Дала кхоачаву из саг, ليبلغ بسوء خلقه, цун дегӀаца долаш дола во гӀулакх бахьанца, во гӀулакх долаш вола саг, أسفل درجة, лохагӀа дола дарже чукхоачаргва из воча гӀулакхаца. Сенгахь лохагӀа дола даржанга? في جهنم, жожагӀата чухь лохагӀа дола даржанга чукхоачаргва из, цун дегӀагахь долаш дола во гӀулакх бахьанца. Иштта чӀоагӀа дувцаш да хоза гӀулакх. Ӏаламнаха йоах, иблис, Дала шийх даьккха, Дала шийна тӀехьа наӀалт кхайкадаь иблис, дуккха Ӏилма шийгахь долаш хиннад из. Ӏилма кӀезига дар аьнна, Ӏилма кӀезига да аьнна Дала шийх даьккха дац, цхьанне Ӏилма шортта хиннад цунгахь. Амма бакъда Дала из шийх даккхар бахьан малагӀа да? Цун дегӀаца хоза гӀулакх ца хиларах. Шийга де аьнна долаш дола хӀама цо ца дарах, Адама цо сужда де ца тигарах, из кура даларах, со цо дикагӀа да аларах, ший дегӀаца во гӀулакх цо хьагучадаккхар бахьанца, цун дегӀаца хоза гӀулакх ца хилар бахьанца, даьккхад из Дала шийх, Ӏилма кӀезига да аьнна даьккха дац из Дала. Иштта хоза гӀулакх вай дегӀаца лорадер, из дегӀаца вай леладер вайна тӀехьа да. Амма бакъда цхьаькха а Элчан хьадис хьаденад, мишта денад? Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Элчано йоах: «الحياء, эхь хетар, من الإيمان, иманах да хьона. والإيمان, иман, في الجنة, ялсмален чу да хьона. والبذاء, хӀамах эхь ца хетар, хӀамах эхь ца хетар, من الجفاء, шогалах да хьона, цхьа сага дегӀаца гӀожал яларах да хьона из. والجفاء, иштта из йола гӀожал, في النار, саг жожагӀате вугаш я хьона из». Эхь хетар шийца деррига дика дахьаш да. Элчано йоах: «الحياء, эхь хетар, والإيمان, имани, قرن جميعا, уж шиъ вӀаший хетта да хьона. فإذا رفع أحدهما, цу шиннех цаӀ дӀаайдаь, цун дегӀацара дӀадаьлча, رفع الآخر, вож дӀадоал хьона». Хьал Элчано яхар фуд? Эхь хетари имани вӀаший хетта цхьана да уж. Нагахь санна цу шиннех цаӀ дӀадоале, эхь хетар хьа дӀадаьнна дале, иман дӀадаьннад хьона, йоах. Саг кхетаде деза саго ший хӀама. Нагахь санна эхь хетар дӀадаьле хул саг, из эхь хетар ший дӀадаьнна дале, иман дӀадаьнналга ха деза цунна. Дала лорадолда вай цу дакъах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما كان الفحش في شيء», ийрча хилар, къамаьлагахь, йистхиларгахь, оамалгахь ийрча хилар, хӀамангахь гуча ма далац хьона из, إلا شانه, ше гучадаьнна хӀама цо Ӏаьрждеш мара. Из сагагахь гучадаьлча, цо из Ӏаьржвеш, ийрча воаккхаш мара. وما كان الحياء, эхь хетар, في شيء, хӀамангахь ма дац хьона из, إلا زانه, из эхь хетар цунгахь, сагагахь гучадаьлча, из саг цо хозавеш мара. Хьал эхь хетар гучадаьлча, саг хозаву цо, амма бакъда ийрча хӀама цу сагагахь гучадаьлча, къамаьлагахь дале, оамалгахь дале, из ийрча воаккх цо. Цудухьа вайна тӀехьа да хозача гӀулакхаца, Элчано яххача беса вай хозача гӀулакхаца хилар, хоза гӀулакх леладер. Из хоза гӀулакх дунен чухьа вай хоздеш да из, къематдийнахьа вай хоздеш да из. Адам вӀаший дукха дезар хозача гӀулакхаца да. Адам вӀаший эр-безам лацар хозача гӀулакхаца да. Ӏибадат, Ӏамал къоабалъяр хозача гӀулакхаца да. Вай ламазе доагӀе хозача гӀулакхаца хила деза. Арадоале хозача гӀулакхаца хила деза. Вай цӀагӀа дале, дезалашта юкъе хозача гӀулакхаца хила деза. ВӀалла саг воацаш хье цхьаь хилча, хьай дегӀаца хозача гӀулакхаца хила веза. Хье духьал эттача, хьай Даьлаца хозача гӀулакхаца хила веза. Вай хьоахадаьдар ламаза латташ вола саг. Имам Соврийчо хьоадаь къамаьл хьоахадаьдар вай. Цхьан саго хаьттача, ламаза латташ вола саг вицвелча фу де деза аьлча, тха хьакъагахьа ях Ӏа, хьай хьакъагахьа ях Ӏа аьлча, иштта жоп да сона аьлча, хьа хьакъагахьа аргда аз, аьлар цо. Кхоъи диъи бисмал дийша шек ваьнна вале, диълагӀа дола бисмал хьатӀадийша, шозза корта техаш ламаз хилар цун, аьнна. Имам, аьнна, хаьттар цо, шин хьакъагахьа фуд из, аьнна. Ахьлу суфий саг хиннав из, тха хьакъагахьа-м из фуд хой хьона, аьлар цо. Ламаза латташехь, хьай ламаза латтача хана, кхоъ дийшад, диъ дийшад яхаш, хьо ламаза вицлуш вале, хье духьал эттача Даьлаца цхьана хьо гӀулакхе ца хилар да из, аьлар цо. Из мо дола ламаз-м оаха юхаду, аьнна. Хьал, ше духьал эттача Даьлаца саг гӀулакхе хила веза. Из Даьла хьо бӀаргагуш ва, хьона из бӀаргагуш веце, хьо цунца къамаьл деш ва. Цудухьа ламаза латтача хана вицвалар доацаш, ламаз бисмал дийшар цӀена долаш, ший Ӏибадатагахьа, моллагӀа кхы долаш дола Ӏибадат из деш вале а, Ӏибадатагахьа Даьлах эхь хеташ хозача гӀулакхаца волаш, наха юкъе нийсволча хозача гӀулакхаца волаш, массайола оагӀув лораеш дӀаваха веза бусалба саг. ХӀана, сага хоттам шиннахьа хоза хила беза. Мишта хоза хила беза? Нахаца хоттавалар хоза долаш хила веза из, Даьлаца хоттавалар хоза долаш хила веза из. Из шаккхе моттиг цо хозъяь елча, хозача гӀулакха вуза-вузе дӀаотт из, Далла дукха веза из, наха дукха веза из. Дала цу нахах долда вай. Тоба кердадоаккхаргда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехке ваьннав со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де сай дегӀа. барт а ийцар аз. АстагӀфируллахӀ, Дала вай массане тоба къоабалдолда.